colored, presko at maluluwag na damit. Siguruhing may sapat na bentilasyon ang inyong mga tahanan. Maligo para mapreskuhan ang katawan. Basain ng malamig na tubig ang balat kapag nagsimulang makaramdam ng pagkahilo o pag-init ng katawan. Kung maaari, huwag lumabas sa mga oras ng pinakamainit na sikat ng araw, partikular sa pagitan ng alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Kung lalabas naman, ay magdala ng payong, pamaypay o mini fan, face towel, at huwag kalimutan ang inuming tubig. Kapag nakaramdam ng pagkahapo, matinding pagkahilo, panghihina, o may kakilalang nawalan ng malay dahil sa init ng panahon, agad na magtungo at humingi ng tulong sa pinakamalapit na health facility sa inyong lugar. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Garantisadong solusyon at aksyon ang handog sa iyo ng Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot kamay na. Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautosang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President. Pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang morning, mga kasangkayan, asin otro maupay nga aga. Malipayon nga pagkarampang, adi na sulod na kita ha Taramdan Sumat Estehanon, pan-Lunes nga edisyon. Opo, Mayo 18, 2026. Kaupod niyo, Daisy Lalosa Bilizar, hanggang 10 o'clock yana nga aga. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta aton pag-arangkada han aton tagsa-tagsa nga mga trabaho? Grabe, ano? Tikang na liwat, ano? Iton aton mga trabaho, mga pakabuhi, para hiton kanan usa ka semana. Pero ibig sabihin, fully charged. Ganado pa, no, ha pagtrabaho. Sige, sagot naman namon didi ha Radyo Pilipinas Borongan iton mga balita, impormasyon. Latest, mga panhitabo, tikang dinhi hiton aton probinsya, magkaiba-iba nga bungto. Ngan iba pa. Maupay na la, waray kita sked ano hin power interruption. Grabe namon gin-antos kakulop nga adlaw. Almost 10 hours nga power interruption, ano? Para hin importante naman nga pag-ayadi dinhi naman han Borongan Substation kakulop nga adlaw. Aton apektado, tikang ha San Julian, ngadto naman tubtob ha kuan, ha Llorente, ano? Waray kita hadto kuryente. Tikang han alas 6, ngada han almost 5 o'clock na o 4:30, ano? As in, tagal. Nasiring la ngani adto nga alas 3, ano? Pero diri pa man tapos gud. So, tinapos na la, no? Para masiguro naman nga, syempre, sakto adton katrabaho nga tanan nga mga procedure in nasusunod, ano, hadton mga importante nga mga pag-ayad nga ginbuhat didi adto han Borongan Substation. So, there was no way nga makadaloy adton kuryente kay adton substation adton gin-ayad, ano. Sige, magandang morning. Ano daw la, kumusta iton iyo sitwasyon yana? Didi naman ha, didi ha gawas, ano, an akon la nano-notice, diri la gihapon gidami, ano, iton mga nabiyahe. Didi, syempre, iton aton mga trike drivers. Pero somehow, dara kay padayon naman iton enrollment, at least marumay-ada na gad daman. Oo, bisan ngani iton aton mga public utility vehicle, nabiyahe, tikang didi ha Borongan, tipakadto ha Oras, adton tipakadto daman ha Guiuan, somehow nahiyok na hira, no, kay enrollment na hiton mga estudyante, so may-ada na liwat mga pasahero. So, ibig sabihin, tikang didi ha DepEd, ngadi naman hiton Commission on Higher Education, bantay kamo, ano, panginano kamo, bangin maligbukan kamo hadton mga naka-schedule nga enrollment para ha iyo. Kasi may-ada man hiton daman mga scheduling para masiguro nga iton ba nga magigin hapsay para diri nagbuburugiok, ano? May-ada mga specific dates para hin grade level nga mga enrollment, mga courses. So, kailangan nga andam sundon pati pa ngani aton mga entrance examination, no? Sige, padayon iton bakasyon, pero dapat naka-enroll na daman. And yes, para naman haton aton mga magtratrabaho, aton may-ada mga transaksyon, didi naman ha City Hall, balik na adton ira normal operation. Adton Lunes ngada hiton ka-Biyernes nga adlaw, adton 8 to 5 nga work. hiton city government hiton Borongan. Tikang han hadi, ano, nga dida la, tikang han Lunes ngada ton Huwebes nga adlaw, pagkahinabalik da naman hira, no? Kay ba man kuno ngin gabi haros waray naman kuno hiton mga gintatagad. Pagkumpleto na la kuno hiton hours nga ginkikinahanglan, requirement, ano? Pero kadak-an man aton mga may-ada transaksyon, yaada talaga nasulod, ano, ha mga opisina, alas 8 ngada hiton ka alas 5 ha kulop. So far, asya la aton nahibaroan, ano, nga balik na aton regular working days. Didi naman ha aton syudad hiton Borongan. Oo, ngan dida aton naglabay nga weekend, ano? Tikang pa ngani haton Huwebes, Biyernes nga adlaw, nagin marisyo daman didi ha syudad hiton Borongan. No, dara haton graduation exercises nga gindumara ha Eastern Samar State University main campus, ano, dida mismo haton oval. Grabe an kapaso, ano? Pero nahitawid din, no? Tapos pagkatapos naman, syempre, di ba, celebration after, ano, hiton seremonya. Nako, mga puno aton mga kaenan didi naman hadton syudad. Aton waray ma-accommodate dida aton mga restaurants. No, nakadi ha Baybay Boulevard, mga nagpakauniporme pa. Didto na la aton blowout kasi waray na choice, no? Pero kay maupay man ngani daman aton didi ha Baybay Boulevard kay mahangin. No? So, celebration, syempre, para aton mga naggraduar. So, congratulations aton mga graduates han Eastern Samar State University. So, bag-o na liwat nga hugna ha kinabuhi. Iba na liwat nga challenge. Kon han hadi aton challenge aton pag-inaram, pag-comply haton mga projects requirement, ha pagkayana iton magigin ayat iton pamiling hin trabaho, pagpundar hin negosyo, pakabuhian. No? Kasi, syempre, katatapos iton gradwasyon, expected na gud man iton nga magbibiling ka daman hiton trabaho. And usa iton hiton pinaka-challenging daman nga parte hiton iyo kinabuhi hiton pagbiling hiton trabaho. Considering nga kagidadamo hiton nagradwar, no? Kada pagtatapos hiton calendar, hiton school calendar, no? So, damo kamo nga nag-aararig para hiton mga panarabahoan. Pero nasiring man iton Department of Labor and Employment, ano, para hiton aton new graduates, sa pagbibiling kuno hiton trabaho, ayaw kamo hin masyado hin kamapili. Para maka-land kamo dayon kuno hin job. Oh, basta kaya, basta kaya yun, pwede na. Kasi kadak-an naman daman talaga, ano, mga nagigin successful, nagtitikang naman didi daman ha ubos. Okay, ngan han yana daman nga weekend, nagin mahinungdanon daman an aton mga nagin lakat, mga kasangkayan. Nakadto ngay-an kami ha bungto hiton Maslog. Actually, didto hin usa nga barangay. Barangay San Miguel. Magandang morning hiton aton mga taga local government unit hiton Maslog, headed by an ira tilahuron nga mayor, Mayor Septimio Santiago, ngan hi Vice Mayor Cary Santiago. No, hira adto nanguna han serbisyo caravan dida Barangay San Miguel dida aton Sabado nga adlaw, ngan gintambungan, ginpartisiparan naman hadton aton mga kapulisan, ngan sugad man hadton PRO 8 o Police Regional Office 8 Press Corps, mga mamamahayag tikang ha region, no? Amo an nakiusa hadton nasabi nga mahinungdanon nga aktibidad, serbisyo caravan, adton pagpadangat ini, ano, pagdara hiton mga serbisyo hiton gobyerno ngadto hiton mga kabaranggayan, upod na dida hiton mga tay-aw nga mga barangay. So, han kanan yana, iginlunsad adton ira serbisyo caravan 2026 didto naman ha Barangay San Miguel. So, magandang morning. So, ano man kuno aton mga serbisyo, natural. Kadamo aton mga tikang ha mga munisipyo, an tikang ha munisipyo nga mga serbisyo, tikang hadton kanan pananglitan ni MSWDO, kanan OMAS, para aton mga parag-uma, no? Pati na aton medical services, may-ada daman doktor nga nagkonsulta, no? Libre an consultation, libre aton medisina. O, yun. Iginpadangat hiton ngadto, pati na mga school supplies para aton mga kabataan nga mabalik da daman ha eskwelahan, para naman haton mga kag-anak, ano, mga pagkaon daman, mga food packs, tikang hin, ano, mga may-ada bugas, may-ada liwat espaguetihon. Kay ano nga may-ada espaguetihon? Ngay-an, patron nira yana nga adlaw. So, han amon pagkadto dida han Sabado nga adlaw, iton nga antebisperas nira. Ta kay yana, simple naman, ano, adton selebrasyon hiton patron. So, nag-ano na la adto, nagsarit an barangay nga kon pwede hira makapagsarayaw. Nga tinugotan naman hira pagsarayaw. Kay syempre, karisyohan, selebrasyon, ano? Yon. Pero diri sugad han hadi nga kadamo hadton mga aktibidades, ano, before hadton patron. So, didto ha ira, as in, simple, ano, o, kinita bakat hin kuan, wara nga nakita hin banderitas. Oo, dara nga iginmamando man aton simple nga klase hiton pagsalinurog, ano, komo kaparte hiton pagtitipid hiton aton naman gobyerno, kay wara man kasiguradoan, ano, ini nga nahitatabo nga krisis didto naman ha Middle East. So, yun, aton mga naging kaapi pa dida han serbisyo caravan, amo an mga kasundaluhan han 52nd Infantry Battalion hiton Philippine Army, ha parte naman han Philippine National Police, nakada adton SPPO, pinaagi han First Eastern Samar Police Mobile Force Company nga amo adton nag-secure, pati na syempre aton mga taga Maslog MPS, pinangungunahan ni Police Captain Ruben Caspe. Bag-o la didto. So, it aada hiton aton footage, hi kuan iton, hi Barangay Kapitana Milba, no? Ngan iya naman hi Mayor Septimio Santiago, ano? Yon, ha iya naman pagpasalamat ni Mayor ngada hadton kapitan nga ginkarawat da man hira. Syempre, hin-o ba iton di makarawat hiton mga serbisyo, no? So, mga serbisyo, mga school supplies, may-ada liwat mga snacks, food packs, mga sugad hiton, may-ada mga dental kit nga iginhatag para ton mga kabataan nga gintutdoan da man hadton tama nga pag-toothbrush, nga toothbrushing. No, syempre, upod na dida aton mga information number, and then aton pinakaimportante da man, ano, aton mga panuri hadton mga kabataan didto. So, mga 26 nga mga kuan, nga mga kabataan aton mga naturian. Dida naman ha Barangay San Miguel, ano? Adton Pro 8 naman, an Police Regional Office 8, amo in ginrepresentaran, ano, hi Police Brigadier General Jason Capoy, aton Regional Director, ginrepresentaran ni Police Lieutenant Colonel, iya da man babayi, no, pero Lieutenant Colonel it hiya, ngan chief iton hiya, no, hiton Information Office, Public Information Office, hiton Pro 8, tikang ha Tacloban. So, imagine ha, tikang ha Tacloban, pati aton medical team haton Pro 8 nga han ESPPO nakadto para hadto nga mga panuri. So, may-ada la nira mga 26 la adto nahuman, ano, kay kailangan naman da man magkabalik. An makatatawa naman hiton, ano, kay may-ada mga kabataan, kay syempre ginpipirit an iba, no, kay para makalibre. Makalibre hadton gasto hiton pagturi, kay maaram kamo iton presyo hini. Kon makadi ka hiton ipapaturi, ano, iton bata, tag 4,000 ngada hin 5,000 iton kuan hini, iton sukot, no? So, iya da serbisyo nga iginpadangat ngadto ngan diri na kailangan pa masingadto pa hiton mga rural health unit, hiton mga hospital, ano, adton mga kabataan nga mga kailangan na panturian para hiton circumcision. Pero may-ada da man kuno duha. Na-inject na kaya hin anesthesia, pero wara la gihapon hinayon dara hadton kahadlukan. Inabot kasi yung point nga ba, nagkukoros na didto han aringasa. Mga nag-uururaw, pero kadak-an iton ba nga psychological la nga epekto, ano? Nga diri naman gisuuli, no? Pero dara hiton kahadlok yun. Nag-uuraw. Okay, aton mga miyembro naman han Press Corps, ginpapangunahan ni Miss Tonette Marticio, ano? An yada naman, yun, aton tikang iton han kanan, yun. Asya ini aton sitwasyon dida aton covered court hiton San Miguel, Maslog. Ay, nagkuan kami ngay-an, inagi kami, nag-disembark kami han amon tipakadto. Ano, iton ba nga linugsong kami dida hadton sasakyan kasi diri kuan, diri pwede nga tumawid adton sasakyan nga kuan, ano ini, nga may-ada mga sakay, no? So, asya nga aadi. Didto na dapit hadton San Miguel. Kasi ini nga San Miguel, diri hiya along hiton kalsada nga direkta, no, nga tikang kunta didi ha Can-avid, tipakadi naman ha Maslog. Yada naman an distribution iton hin mga dental kits. Adto nagdistribuir dida, uy, mga maghusay man iton. Mga anak ini, ano, mga anak ni Vice Mayor Cary Santiago. Hira adto nanhatag hin toothbrush, toothpaste, para ngada hadton aton mga gudti pa nga mga estudyante. Yun, nanmilad naman talaga hira. Yun. So, siring pa labot la hiton, may-ada liwat mga bugas, may-ada liwat kuan, may-ada liwat, yun na, aton espaguetihon para may-ada liwat nira handa. Hadton kanan yana nga patron. So, happy fiesta, mga taga Barangay San Miguel. San Miguel, Maslog. Kadamo, ano, hiton mga lugar nga San Miguel, pero an yana, didto ini ha Maslog. Yada hi Mayor Septimio Santiago. Hala, pamatian ta adton iya mensahe. Yada hi Vice man iton. Oo, unahon ta adton kan Mayor. Mensahe durante han kuan, durante han serbisyo caravan. Oo, tapos Gobyerno nga aktibo nga nagdalakat, nga bisita, nga nagdadara hin serbisyo ngadto han tagsa nga barangay ngan ngada dapit han aton bungto. Kay natuo kami nga an tinuod nga serbisyo diri la naukoy ha sulod han opisina, lugod naabot mismo ha portahan kada pamilya nga nanginginahanglan. Yana, may-ada na kamo direkta nga access katon iba-iba nga serbisyo han gobyerno. Nga waray na kinahanglan nga maggastos pa hin pasahe, waray na makuri nga pagbiyahe, ngan waray na pag-ulat hin maiha ha pila didto ha bungto. Amo ini an amon saad ha iyo, sugad nga iyo man surugoon han katawhan ngan serbisyo han gobyerno, ungod nga maabat an kada pamilya diri la ha harani ha munisipyo. Ha amon pag-abot dinhi yana, karuyag namon ipasabot nga diri la kami kinanhi basi magserbisyo. Human liwat kami basi makig-upod ha iyo sa inurog hiton pista ha Barangay San Miguel. Ipakita nga an iyo opisyal kaupod niyo diri la ha oras ha panginahanglan, pati liwat ha oras pakipaglipay. Malipayon nga pista, Barangay San Miguel. An gobyerno nga aktibo nga nagdalakat, nga bisita, nga nagdadara hin serbisyo ngadto han tagsa nga barangay ngan ngada dapit han aton bungto. Kay natuo kami nga an Alright, so amo adto hi kuan, amo iton hi Vice Mayor Cary Santiago, ano? Tapos naman, adton, ngadi naman, adton usa pa dida nga mensahe, tikang naman adto kan Mayor Septimio Santiago. An usa dida nga video. So, yada, no, kadamo hadton mga tawo dida kay siring pa, magpapatron da man adto hira. Tapos, an usa dida, nagdaman nga mga serbisyo, ano, adton tikang hadton kanan OMAS, Office of the Municipal Agricultural Services, diin libre adton mga gahi didto, mga seeds, ano, kay an didto ngay-an ha Maslog, iton mga barangay, may-ada da man nira mga garden, ano, communal nga barangay garden nga gintatag-iyahan hiton mga residente, ano, nag-uurusa da man hira hiton pagtanom, labot la da man hiton tanom dida hiton mga kada panimalay nga may-ada, no? So that way, nakakatipid na hira, no? May-ada adton ira sources na da man hiton pagkaon, amo in tikang na da man hadton ira mga tanom para, siring pa, diri ubos gawas, ano, iton kwarta. Kay, makuri man pa daman yana iton kwarta, no? So, usa hiton proyekto hiton municipal government hiton Maslog, amo adton pagkaada hin garden didi hiton kada barangay, communal hiya nga garden nga surok hiton pagkaon. So, kasangkulop libre adton mga seeds, mga abono, tikang naman hadton OMA. So, labot la ini hadton mga medical services, ano, tikang naman dida hadton rural health unit. May-ada daman adton kanan, may-ada liwat enrollment hadton kanan Yakap program, hadton PhilHealth nakadto. Oh, upod, ano ini, upod. Para daman ini pag-iban hiton gasto ha panahon hiton health emergency. So, asya ini adton ganap didto naman ha bungto han Maslog. Aadi ngani nagpasalamat, hala, kun makuha naton adton usa naman nga residente dida, hin-o daw la adton ngaran. Oo, nga nagpaabot hiya hin pagpasalamat kay an iya anak, amo in nakatagam tam hira ano hadton igindistribuyar nga food packs, tapos naman adton iya naman anak, usa daman hadton nakabenepisyo han libre nga panuri. Tikang naman adto han press corps, ngan sugad man hadton medical team hadton Police Regional Office 8 nga hin Eastern Samar, nga hin Eastern Samar Police, no? An aadi nga aton nakaistorya amo hi Federico Lazara, 41 anyos, ngan residente hiton Barangay San Miguel, no, bungto hiton Maslog, ha iya naman pagpasalamat. So, asya iton aton dako nga aktibidad ngan iginpapatapod daman hiton LGU, ano, hiton Maslog nga makadto daman hira hiton iba pa nga mga barangay ngani aton nahibaroan dida hini nga serbisyo caravan dida naman ha Barangay San Miguel, pati adton dapig nga mga barangay nakatagamtam liwat hadton serbisyo, may-ada la ha ira kinuha nga service hadton local government unit, ano, para makapanhimulos hira kay imagine, adton mga pagpa-check up nga diri na kinahanglan masingadto hiton sawa nga area, mahal kaya iton pasahe, ano? Waray na la ngani ak hit pakapakiana kon tagpira ba tikang ha Maslog. Pero kay may-ada man daman rural health unit, pero that way, diri na kailangan masingadto hiton rural health unit, kay adton RHU na mismo adton nasingad ha ira, no, para hadton check up. Dara kan mga nagpa-BP, adton iba naman nalikay hadton timbangan. No? So, nahiudong kuno ini anay kay nagkamay-ada liwat hin problema panlawas si Mayor Septimio Santiago. Nagkamay-ada hin problema panlawas, pero maupay na la kay naka-recover daman na ini naman hiya, amo nga slim hiya. Dida naman hadton okasyon. Yon, so para hadton mga magpapatron didto ha Maslog, ano, tinutugutan gad adton pagpatron, pero usa la ka adlaw nga selebrasyon. Asya adton ira ginkasarabutan, ano, ngan basar man daman ini hin executive order nga iginpalusad hadton local government unit. So, tapos an iba naman nga mga aktibidad, ira pa isasarit hadton LGU kakulop nga adlaw. So, sakto la, no, nga magpapatron adton nasabi nga lugar, han ipadangat adton magkaiba-iba nga serbisyo, tikang naman hadton local government unit, ngan iba-iba nga ahensya daman hiton gobyerno. Siring pa, no, adton Pro 8, imagine, adton Police Regional Office 8, nakaabot ngada, pinaagi hadton tinaglawas han regional director, hi kuan iton babayi nga Lieutenant Colonel Annalisa Armiza, no? Adton chief hadton Public Information Office iton Pro 8. Tikang didto ha Tacloban, ha Ruperto Kangleon, Palo, Leyte. Pati adton ira medical team, ano, kay adton ESPPO, may-ada liwat mga nurses, pero kailangan nga damo adton nurses, at least may-ada lima para hadton madagmit kunta, no, nga panuri ha nasabi nga lugar. So, adton iba nga mga medisina para hadton circumcision, in iginhatag na la ngada hadton LGU para magamit daman hadton sunod naman nga kuan, sunod nga ira serbisyo caravan. Iyada, nag-disembark kami hiton, kinahanglan namon lumugsong, diri pwede nga may-ada sakay adton behikulo nga naagi dida kay adton ira tulay amo in kuan, kahoy la hiya, ano, kahoy. So, delikado iton pagrespak. Pero adton, kun iton kalsada naman, tikang naman ha Dolores, Carolina ba yun? Iton sinisimangan dida. Tikang nga kan Avid, tipakadto naman ha Maslog. So far, okay na iton kalsada. May-ada la, pira na la nga mga portion dida nga kailangan simintohon. Pero gidak-i na adto niya iginbag-o. Tikang hadton akon hingadto han tuig 2022, nga diin nga talaga makuan, mabalod adton kalsada. Ano, mabalod adton kalsada kay diri pa gud ngatanan simentado. So, an yana, in kadak-an iton iginpasiminto na, adton iba under na hiton construction iton nga mga kalsada. Tipakadto naman ha Maslog, ha mga projects naman ini ni kuan, House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan. So, ha pagkayana kun makadto kamo, amo in kuan na iton hiya. Haros ngatanan na simentado. Adi hi Kuya kuan, hi an usa nga residente, ano, didto nga nagpasalamat, la hi Federico Lazara, 41 years old. Pamatian ta daw, Engineer Alquin. Dilata, natimi na mga chicken, kabit, tapos spaghetti yun. Nagparot naman tak bata. Yun, taga naman hin medisina tak usa. So, salamat. Salamat. Pagkaninira. Okay, so asya iton, ano, nakakuha hira hin food packs, tapos naman adto niya naman misis, nakapagpa-check up, an iya naman anak, amo in nakapagpaturi, tapos nakapagpaarot pa gud. Ano, so ganun, dida la hin sakob hin usa nga okasyon, dida la hadton serbisyo caravan. So, sobra ini adton kalipay, ano, hini ni Federico Lazaro. Imagine, adton iya na-save mga 4,000 to 5,000. Ta kay makadto ka pa ngani hiton, ngadto kunta hiton RH, mamamasahe ka pa, magbabalon ka pa, ano, tapos diri danay wara serbisyo nga sugad nga igin-o-offer for that particular day nga imo kakadtuan. So, an yada nga gindara talaga, no, ngada hadton barangay, damo adton nahimulos kaya la in yun. Nagin limitado naman adton oras. Pero an ira, no, an ira, ngatanan nga mga pinailarom hin circumcision, mga kabataan talaga. Adton didi ha Lunang, may-ada kami adton kanan press corps, nga han kanan First Eastern Samar Police Mobile Force Company, nga serbisyo caravan, kuan naman, outreach activity, an pinakatigurang, 32 years old, nga hin an usa naman na 18 anyos, you know. Pero an didi ha San Miguel, amo in nga ngatanan mga kabataan. Pero ngatanan daman, diri, aw, diri ngatanan hadton mga naruruyag nga mga kag-anak nga ipailarom hin circumcision adton ira mga anak, amo in naserbisyohan dara kay an bata mismo daman adton tinalaw, ano, dara hadton kahadlok. So, congratulations ngada hiton local government unit hiton Maslog para hadton successful nga serbisyo caravan nga gindumara dida han Sabado nga adlaw. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 43 minutos an nakalabay han alas 9 ha aga ha aton programa. Sumat Istihanon, pangumustahon ta la anay an aton viewers online, Jennifer Gulmatico. Ate, hello, shout out. Tikang ha Barangay Can-abong, Borongan. Ano man, kumusta mga taga Barangay Can-abong? An napakiana naman, ate, pira ba kuno adton, pira ba ka oras tikang dida hadto National Highway ha Can-avid tipakadto ha Maslog? Siguro mga por lo menos usa ka oras adton amon biyahe. No, pero dati, Kon dida ka adton imo sasakyan, tikang naman ha Dolores Pambot, han una naabot iton hin 4 oras. Yana naman, asya iton nga nagin prayoridad, ano, nga talaga magkamay-ada hin kalsada para mas madali daman adton pagdara hadton mga produkto tikang hadton aton mga farmers. Ngan akon kinita dida, no, may-ada dida mga kanan Dolores ba yun? May-ada nira mga irrigation han ira mga umhanan. Pero kadak-an na dida o haros tanan na human na magbari, no? Adton iba naman nagtitikang dida man hadton pagkultibar, dara kay may-ada man tubig. Pero adton iba nga diri sakop hadton irrigation, amo in maghuhulat anay hiton pag-uran, no? Adton rain-fed kon tawagon. Pero adton na Pero adton may-ada mga irigasyon, makakapagtanom dida man hira, no? Anay, aadi pa. Ino pa adton aton na viewer daman yana nga oras? Hi Chino Tampipi Bagarino, Ate Daisy, adi kami hadi ha Guiuan, Eastern Samar. Pa-shout out kan Tatay Florence Colandog. Tatay Florence Colandog, maupay nga kulop and magandang morning hiton aton mga taga Guiuan, East Samar. No, yana nga oras, naka-tune in, ay nagwa-watch hi Chino Tampipi Bagarino. Damo nga salamat. And Merna Dunyos. Maupay nga aga, Merna C. Dunyos, hiton Barangay Mantang. Oh, asya ngay-an ini adton aton daman na listener and viewer hiton Radyo Pilipinas Borongan. Magandang morning hiton mga taga Barangay Mantang. Labi na kan Ate Merna Dunyos, kumusta man? Ida Banigosa Gravante, nasiring daman, magandang morning. Thank you for watching. Belinda Pumasin, tawag ka. Bakit? Bakit mo ako pinapatawag? Tawag ka. Oh, ano naman iton akon business pagtawag ha imo? So, 14 minutos na laog sa mag-alas 10 sa aga. Ngadi anay kita hin aton daman nasagap nga balita. May-ada gin-alokar adton aton na gobyerno nga 186 million pesos para aton scholarships ha mga medical students. Ay, tikang ini kan kuan, kan House Minority Leader and 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan. Adto niya ay ginapahamtang nga impormasyon nga siring niya, 186 milyones nga scholarship tikang hiton gobyerno pwede mapanhimulusan haton mga karuyag magdoktor. Igintalaan yana nga tuig aton kabug-osan nga kantidad para scholarship program haton nasyonal nga gobyerno. Katuyoanan hini nga mabuligan aton mga naghihingyap nga magin doktor kundi waray kapasidad haton dako nga gasto sa pag-aram. Sumala kan House Minority Leader Marcelino Nonoy Libanan. So, an Kongreso, binuhat hini, ano, nag-alokar. Nag-alokar hin 186 million pesos para haton medical scholarship and return service program nga dida ini ha mga state universities and colleges kon SUC sa ilarom hiton 2026 General Appropriations Law. Siring ni Libanan, nga representante daman hiton 4Ps, ano, ha usa nga pahayag. Nasiring man hiya, pinaagi han paghatag hin pinansyal nga bulig ngadto haton mga deserving nga estudyante ha medisina, labi na aton mga tikang ha mga komunidad nga kulang hin serbisyo, ginbubuligan liwat naton nga masolusyonan aton maiha na nga problema haton kakulang hin doktor ha mga higrayo ngan kablas nga mga dapit. Karuyag namon mas damo pa nga mga Pilipino. Hala, hain adto, nawara man ako didi. Karuyag naton mas damo pa nga mga Pilipino nga doktor iton magserbisyo kun hain hira ginkikinahanglan. So, ini nga mga scholarship, ay, okay, kadamo man. Ano, okay la daman kay 186 million man daman, ano. Ini nga scholarship program para ini hiton Doctor of Medicine in igintatanyag ha maabot 25 nga mga state colleges and universities sa bug-os nga nasod. So, hain ini mga naglalakip, hala ko naada niton kanan Eastern Samar State University, ida ito Cebu Normal University, Samar State University. Oo, didto ini ha Calbayog ba yan? O kuan? Oo. Calbayog ata ini, ano, nga Samar State University. Hala, it didi hiton kanan Borongan, waray pa. Okay. La, kekelawan ko, la, kekelawan ko na api na didi anton kanan Borongan. Kasi nagsisiring pa man la, no, nga posible yana nga June maabrihan iton Doctor of Medicine dinhi naman ha Eastern Samar State University. So, waray pa didi haton ira allocation aton kanan Eastern Samar State University kasi mag-aabri pa man la. So, kon yana pa la mag-abri, for example, makaabri talaga yana nga June, siguro magkakamay-ada allocation by next year. Next school year. Ano, kaiba man yana adton mga magigin estudyante dida, kadak-an man mga scholar. Mga scholar hiton provincial government, hiton Eastern Samar, pinaagi kan Governor Ralph Vincent Evardone, no? Tapos adton mga scholars naman magtitikang hiton tagsa-tagsa nga mga LGU, mga local government units. So, at least kada LGU may-ada usa. So, asya ini hira aton mga magigin una nga batch hiton pioneering batch hiton Doctor of Medicine ha Eastern Samar State University. Waray pa aton alokasyon para hadton ESSU. Kay waray pa man hira pagtitikang hadton ira operation. Tatagan hin alokasyon kon magtikang na. So, kay ano nga sugad ini nga may-ada sugad nga programa iton kuan, iton aton gobyerno, ano, ngan iginduso dida ha Kongreso nga siring pa para matagan hin tsansa, ano, matagan hin tsansa adton mga kablas nga pamilya, pero an ira may-ada mga anak nga karuyag naman magin doktor. So, an naniniguro iton aton House Minority Leader nga maabrihan iton College of Medicine hiton Eastern Samar State University dinhi ha Borongan ngada hiton, dida hiton June. Ano? So, masiring naman, ano man ini aton mga kwalipikasyon ngay-an aton makaka-access? Kadako ini, 186 million, ano, para la hin pira nga mga eskwelahan. Abri aton medical scholarship para aton mga kwalipikado ngan kaangayan nga mga estudyante nga Pilipino nga andam magkumpleto haton ira ginkikinahanglan nga return service katapos han gradwasyon. So, ibig sabihin, ini nga return service nga pag nakagradwar hira, makapagtrabaho hira ini nga mga doktor, magseserbisyo naman hira, ano, dida hiton aton mga komunidad katapos hiton gradwasyon. So, yaadi, aton prayoridad hini nga makakakuha hini nga scholarship, mga kablas nga bungto ngan probinsya nga gutiay la iton ihap hiton doktor kumpara hiton populasyon. Tapos hitaas hiton poverty rate. Tapos tikang ha mga komunidad nga hirayo, mga geographically isolated, tay-aw, apektado hiton kalamidad o kasamok. Tapos tikang hiton mga pamilya nga kuan iton kita, diri gud dako, ano, ngan wara lagpas ha 450,000 pesos iton tinuig nga sweldo. So may-ada da man, ano? So, kon maabot na hin 500,000 iton kita hiton pamilya, automatic nga disqualified na para naman hini nga scholarship. And then, mga miyembro hiton mga native nga komunidad, indigenous or ethnic community, ngan dependent hin mga community health volunteers, sugad hiton mga barangay health workers, no? So, adton mga requirement la hini, kinahanglan usa nga Pilipino ka talaga, ano, tapos graduating student, kun di man kwalipikado ha pre-medical course nga ginkikinahanglan para hiton Doctor of Medicine degree. So, aton mga, labi na aton mga fourth year na, asya aton magigin prayoridad ngay-an hini. Ngan kinahanglan makuha aton score haton National Medical Admission Test kon NMAT, ano, nga ginpapasunod hadton Commission on Higher Education para hira mapili o makasulod hiton mga state universities and colleges. And syempre, kinahanglan nga nakapasar hiton admission requirement hiton eskwelahan nga ira papasukan, no? Asya ini iton bag-o yana nga gintagan hin pondo hiton aton gobyerno. So, kaupay hin sugad, ano, nga mga scholarship. Ngan siring pa, diri ini daman ngatanan nga mga nga mga eskwelahan. Mga eskwelahan la ini, ano, ha ilarom hiton Commission on Higher Education, ibig sabihin, ginpapalakat hiton aton gobyerno. Adton mga private colleges and universities, diri hini sakop. Kay didto ngani umeskwela, ibig sabihin, may-ada iton nira kwarta nga pan-tuition hiton ira naman mga, hiton ira mga estudyante, no? Alright. Dida man hin kuan, post ni Doctor Raymond Capacete, iton aton Assistant Schools Division Superintendent, nag-attender ini hiya hin Education Committee meeting ha Nograles Hall, South Wing, House of Representatives. Okay. So, didto ini ha Kongreso. Nagrepresentar hiya haton Schools Division Office han Eastern Samar, pagpakita hin mahugot nga suporta han iginproproponer nga House Bill number 4532. Ano naman ini? Aton pagbag-o han ngaran han Samar National Pilot Opportunity School for Agriculture kon SNPOSA, nga ngaranan ini hiya nga San Policarpo National High School of Agriculture, nga gin-sponsor gihapon ni Congressman Christopher Sheen Gonzales ngan House Minority Leader Libanan. Kay ano daw la ini iton magigin kuan? Ano daw la ini iton magigin benepisyo kon balyuan iton ngaran hiton SNPOSA nga, ano, iton balyuan iton ngaran hiton Samar National Pilot Opportunity School of Agriculture ngadto naman ha San Policarpo National High School of Agriculture. Ano daw la ini iton magigin benepisyo? Okay, so gin-aprubaran na haton Basic Education Culture Committee hiton House of Representatives. Ini naman nga iginduduso nga balaudnon. Okay. So, papakianhan ta hi Sir kuan, hi Sir Capacete, hi Doctor Capacete. Ano iton benepisyo kon iton usa nga eskwelahan babalyuan hiton ngaran? Iton tikang hiton Pilot Opportunity School of Agriculture, syempre, kasi aton iba nga, asya iton aton ira grinadwaran, para ha ira sentiment, may-ada sentimental naman hiton, ano, nga value ba? Tapos, iibahon iton ngaran. So, kon ibahon iton ngaran, ano naman it matatabo, no? So, ipapakiana ta iton. Alright, happy birthday anay hiton aton sangkay, ngay-an iton birthday ngan akon daman, syempre, patod. Mary Grace Rama Mutia, happy birthday, bibi. Oo, May 18, 2026. Oo nga naman. Happy birthday. Pati gihapon iton aton naman sangkay nga pulis, si Ma'am Maricel. Happy birthday gihapon ha iya. O, yana daman aton iya kaadlawan. So, ngatanan na la nga mga nagbo-birthday na malipayon nga kumpleanyo. So, yana, ginde-deliberate adton, o, iton House Committee on Basic Education and Culture nga pinamumunoan ni Congressman Ramon Romulo. So, ha pagkayana live didto, tikang ha House of Representatives, gintatagad iton nga House Bill number 4331, hala, pag-institutionalize aton annual grant hiton World Teachers Day incentive benefit para aton mga public school teachers, pag-uminto haton incentive, ngada naman hin 3,000 pesos. Sponsored ini, ano, author hi Congressman Christopher Sheen Gonzales. Tapos aada liwat, tatagdon yana aton House Bill 8514, pagrekognisar hiton German European School of Manila Incorporated. Aada liwat. Oh, asya gad nga adto hi kuan, hi doctor capacity, yaada, no, usa hadton mga gintatagad yana, ini nga House Bill number 4332, renaming o pagbaliyo hiton ngaran hiton Samar National Pilot Opportunity School of Agriculture ha bungto hiton San Policarpo, probinsya hiton Eastern Samar, ngadto ha San Policarpo National High School of Agriculture. Author gihapon hi Congressman Christopher Sheen Gonzales. Oy, hindi busy ha, hi Cong Sheen. Dida pala hiton na House Committee on Basic Education and Culture, duha na iton iya balaudnon nga nakasalang ha pagkayana nga dako iton magigin benepisyo in kaso maaprubaran. Usa na dida, ano, adton magin yearly nga incentive ha pagsalin-urog hiton Teachers' Day, hiton aton, siyempre, mga magturutdo nga dapat kumarawat hira hin tag 3,000 pesos sa kada selebrasyon, so kada tuig. And then, usa pa daman dida nga gintatagad briefing hiton Department of Education haton implementation haton three-term school calendar and learning recovery program nga for implementation yana daman nga June. Okay. So, asya ini, ano, nakakuan hiya, naka-live hiya, ini naman nga meeting, deliberation hiton Committee on Basic Education and Culture ha House of Representatives. Alright, bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Lunes nga edisyon, Taramdan Sumat Istihanon. Mayo 18, 2026, so ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Robin, Chief Tech, Joey Policarpio, ngan ako nagin kasugbong daman didi, hi Engineer Alquin Baldonido. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa tubtob nga buwas sa pareho nga oras ngan istasyon. Again, thank you. Magandang morning ha aton ngatanan. God bless everyone. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng